Ciao, minä ajan Walter Ravi sinoma ympäri Eurooppaa reisiltä Tainiin läänetipusti ja niin kauan kun niin masin aissupakin ja leipaa ja värkkiä ja akkusit lain missä järjestyksessä vaja on ja niin taisin näyttää teille yhä MacGyveri teipi trikki vai mulla se MacGyveri teipi ja nippa on nimeltä sellaista, että kun teillä on kaasas 2-kiloinen kott Tartu Milli Kalevi Eesti Rukki Kroovi Ahu, siis mitä te teette ylejäänt jahuka, kui tää leivää kypsättämiseksi vajuttaa ainult 0,5 kiloa. Siis on sellinen trikki. Selle musta MacGyveri teipiga teette siia yhä ripaa. Ja sit pealt katatte kinni. Niimoodi. Ja siis panet selle teipi niimoodi. Yhä teipi panet siia risti. Nii. Ja nyt onkin se jahu ilusti kinni kaetud. Ja kui sul nyt uuesti vaja on, siis võtad sit, teed lahti, paper ei jää siia külge ja saad järgmine kord kasutada. Muidu voolaks see paper kõik sinna kohvrisse, kus mul on raha ja kaamerad ja õllepurgid ja leib ja kõike värgid. Aga nüüd on mul kõik ilusti jahu, vajalik jahu on siin ilusti selle pakki sees kinni. Ja ma saan sellest õhtul või homme teha rukkileiba, maitsvat Eesti leiba. Ja kes ei tahaks maitsvat Eesti rukkileiba? Kõik tahaks. No, kui keegi siin ligemal on, siis homme ma võin ju anda, aga täna ei saa. Täna ei ole valmis veel. Homme. Tšau, tšau!